Pasangan Ibnu Sina dan Arifin Nor di Pilwali Banjarmasin adalah nang pertama mendaftar di KPU Banjarmasin, Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara. Sebelum masuk ke dalam gedung untuk melakukan proses pendaftaran, rombongan terlebih dahulu menjalankan proses protokol kesehatan. Pemirsa, mari kita saksiakan habar nang lebih lengkapnya. Pasangan Ibnu Sina Arifin Nur adalah bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Pilwali Banjarmasin nang pertama mendaftar di KPU Banjarmasin, Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara, baisukan Jumat 4 September 2020. Sebelum masuk ke dalam gedung untuk melakukan proses pendaftaran, rombongan terlebih dahulu menjalankan proses protokol kesehatan. Rombongan yang diperbolehkan masuk dalam proses pendaftaran ini hanya berjumlah 11 orang, yaitu pasangan calon dari parpol pengusung wan pembawa berkas. Sedangkan nang lainnya hanya menunggu di halaman gedung KPU Banjarmasin sambil menyaksikan proses pendaftaran nang ditampilkan pada layar. Begitu jua bubuhan insan media hanya bisa memantau wan mengambil gambar melalui dua layar televisi nang telah disediakan. Selesai proses penyerahan berkas pendaftaran, Ibnu Sina Arifin Nur kembali rombongan hadrah. Bakal calon wali kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wahai takuni Prima TV, menyatakan bila berkas pendaftaran sudah diterima KPU, bahkan sudah menerima tanda terima bila seluruh persyaratan sudah lengkap. Semua dan juga seluruh pendukung Ibnu Sina Arifin, kami sudah mendaftar di KPU Kota Banjarmasin dan selama kurang lebih proses 1,5 jam verifikasi syarat persyaratan, kami sudah menerima tanda terima, tanda terima bahwa sudah diterima seluruh persyaratan pendaftaran. Nah, kemudian beberapa hal yang sifatnya perseorangan itu bisa menyusul. Tapi yang syarat utama yang bersama itu sudah komplit semuanya. Jadi kami sekali lagi ucapkan terima kasih kepada KPU Kota Banjarmasin, baik komisioner dan juga sekretariat dan Bawaslu Kota Banjarmasin yang sudah melayani kami dengan sebaik-baiknya sehingga di hari pertama pendaftaran calon wali kota dan wakil wali kota Banjarmasin, kami Ibnu Sina dan Arifin Nur dan juga seluruh pendukung partai politik, yaitu Partai Demokrat, PKB, dan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, beserta dukungan para alim ulama dan para habaib, alhamdulillah diterima pada hari ini dan dinyatakan lengkap. Ketua KPU Banjarmasin, Rahmiati Wahdah, menyatakan setelah proses verifikasi, maka berkas pendaftaran pasangan Ibnu Sina Arifin Nur dinyatakan diterima. Namun diakui Rahmiati Wahdah masih ada beberapa nang harus dilengkapi, tetapi kada menjadi substansi bagi pendaftaran, lantaran kada berdampak pada syarat pencalonan. Syarat calon. Syarat calon. Syarat wajib calon. Syarat calon. Syarat calon. Wajib. Artinya kada wajib lah, Bu? Bukan tidak wajib, untuk kita kan adalah keabsahannya yang kita cari. Apakah benar? Karena itu yang karena minimal adalah SMA. Meskipun kan ada, misalnya ada titelnya adalah S1 dan S2, tetap itu tetap kita cari adalah untuk yang SMA-nya. Apakah sesuai dengan yang fotokopinya dengan yang aslinya? Karena belum belegalisir, jadi kita katakan di sana belum belegalisir. Menurut Rahmiati Wahdah, berkas nang masih belum lengkap nantinya bisa dilengkapi wayah masa perbaikan hingga tanggal 11 September 2020 nanti.